días, bienvenidos al Despertador, el lunes 22 de enero, felices, agradecidos de iniciar esta semana laboral junto a todos ustedes, hoy con unos pronósticos climatológicos un tanto confusos, ven ustedes el cielo que está nublado y los pronósticos son que un frente frío va a causar lluvia, sin embargo están pronosticando calor, entonces no entendí lo del frente frío mezclado con el calor, pero lo importante es que estamos aquí, que ustedes deben de tomar todas las medidas porque también hay una ola de enfermedades virales, hay que protegerse. Hoy, 22 de enero, es el día del Community Manager, así es, tienen su día, la gente que está activa con las redes sociales y todo lo que tiene que ver con la tecnología a nivel de personas, servicio, producto, muy activa está. Hay muchos niños que ya no quieren ser ni ingeniero, ni abogado, ni médico, sino Community Manager. Pero ayer tuvimos la celebración del Día de la Virgen de la Altagracia, Madre Protectora del Pueblo Dominicano, y yo me reintegro a mis labores agradeciendo a Ezequiel y amigos televidentes todos los mensajes que me mandaron, extrañándome. Bueno, pues llegó por quien lloraba. Gracias por extrañarme, yo también los extrañé a ustedes. Muy buenos días tengan todos, bienvenida Rosa, después de estas 2 semanas de tus vacaciones, pasaron muchas cosas, pero sí. Algo interesante que acabas de mencionar, justamente estos pronósticos de tiempo, del clima, un poco extraños, Sí. No sé si es mi termostato interno, pero desde mi punto de vista, el fin de semana ya cambió el clima, ya las noches no son frescas, ya otra vez tenemos una humedad muy caliente y esta mañana, aunque veíamos ahí en la pantalla un skyline muy bonito del centro de Santo Domingo, está nublado, hay humedad, pero hace calor. Al menos en esta zona de la ciudad eso es hace lo que indican. calor. Un frente frío va a provocar lluvia, pero el frente frío no va a generar fresco, sino calor. Entonces ahí uno como que se confunde. Señor, y uno se va por par de días de vacaciones y cuando uno regresa, uno como que tiene 2 o 3 años que no lee un periódico, yo me siento totalmente fuera de liga, ha pasado de todo. Me ha llamado mucho la atención el tema de la Dirección de Inteligencia, lo que tiene que ver con esta ley ya promulgada, como de manera silenciosa en Navidad, que de eso vamos a hablar largo y tendido en el día de hoy para que ustedes se empapen, por supuesto, con nuestro entrevistado central, va a ser un tema neurálgico, pero también yo quiero saber qué es lo que ha pasado, porque es que uno se va por par de días y encuentra todo completamente distinto, y sobre todo mañana, que es el día de la libertad de expresión. Claro, Rosa, y además en estos días que tú estuviste fuera, muy lamentablemente el año comenzó con mucha violencia. Este fin de semana vimos, por ejemplo, un feminicidio en Moca, pero es el 6º en lo que va del año. Llevamos 22 días de enero, es el 6º feminicidio, hemos visto cosas atroces, por ejemplo, el de este fin de semana, un hombre que golpeó hasta la muerte a su pareja con un bloc de concreto. Estas atrocidades. Gente y por descuartizada, lado, ya van más de 2 en este año. Van 2 horrible. Y además esta tragedia del niño en la zona de Verón, Punta Cana, que murió también después de golpes, de torturas que le propinó su propia tía, que ya está en prisión preventiva. Hace un año para cuestionarnos lo que estamos haciendo con la sociedad. Recién empezando, apenas van 22 días y ni hablar de lo que ha ocurrido en Piantini, con una desgracia que sacude a una familia, 3 fallecidos, una madre, su bebé de 2 meses de nacida y ahora la empleada del servicio también falleció. Están luchando por su vida el esposo de la señora y el otro hijo. Qué lamentable, de eso también vamos a profundizar en el día de hoy. Sí, el uso de estas sustancias tóxicas muy peligrosas, no es un juego y vamos a hablarlo más adelante porque nuestra compañera Jaycee Capellán va a estar ahí en vivo en esta torre en la zona de Piantini, pero hay que insistir no son el uso de estos tóxicos, de estos insecticidas muy especializados, no los puede hacer cualquier persona, son especialistas y bajo muy estrictas medidas de seguridad. Y dirán que a uno le encanta echarle la culpa a las autoridades de todo, pero no hay control con la venta de ese tipo de producto que incluso ni huele, es inodoro y por eso la gente ni se da cuenta y no es la primera vez que mueren personas por este tipo de sustancia. Bueno, me dice el señor director que tenemos lista a Jaycee para profundizar de ese tema, ya desde el lugar donde ocurrió lamentablemente la tragedia. Antes de irnos con Jaycee, Ezequiel, como siempre, ayer los feligreses abarrotaron la Basílica de Higüey, ellos muchos cumpliendo promesas, fieles a la Virgen de la Altagracia, que mucha gente se confunde y cree que es la patrona del pueblo
pueblo dominicano, pero es la Virgen de la Mercedes, la patrona, la de la Altagracia, es la madre protectora del pueblo dominicano. El presidente estuvo participando de esa misa, también estuvo la primera dama y la vicepresidenta, acompañado de las Raquel. Sí, estuvieron los funcionarios del gobierno y la misa central, la de las 8 de la mañana, estuvo oficiada por el nuncio apostólico Pier Giorgio Bertoldi y, por suerte, ya mucha gente volvió a la Basílica de la Altagracia como ocurría en años anteriores, porque hay que recordar que durante la pandemia en algún momento ni siquiera hubo actividades por el Día de la Altagracia, no se permitió que llegaran los feligreses. Ahí vemos a muchos de los que pernoctaron la noche del sábado al domingo, algunos incluso llegaron desde el viernes de diferentes partes del país, desde Montecristi, Pedernales, desde Jimaní, sí, pero también algunos que vienen de otras zonas, los dominicanos de la diáspora, dominicanos que viven en Nueva York, dominicanos de Puerto Rico, pero también muchos haitianos, algunos antes incluso venían haitianos de Haití, ahora eso es un poco más difícil, pero también venían personas de las islas de las Antillas Menores. Sí. Incluso hay una misa en creol. Exacto. Sí, hay una misa en creol precisamente por la cantidad de feligreses de ciudadanía haitiana. Vamos a escuchar lo que dijeron algunos de los consultados, de esos creyentes, pero también el nuncio apostólico que ofició esta misa. Ahí mismo también vamos a referirnos a el arzobispo de Santo Domingo y el de Santiago, que tronaron con relación a temas sociales. Primero escuchemos lo que ocurrió en Higüey. La duda forma parte del camino de la fe. La Virgen María también luchó. Ella también expresó su duda. Ando con mi familia ofreciendo los nietos, mis hijas, mis padres que tienen situaciones de salud también. Tengo varios años visitándola y encantado a ella porque todo lo que yo le pido me lo da. Le pedí que si me ayudaba a quitarme esos dolores y a hallar un trabajito para mi desenvuelta, yo volvía a robar. Bueno, y Monseñor Francisco Soria también se refirió en la misa que tuvo lugar aquí en la capital. Bueno, fueron muchas simultáneamente en todo el país. De hecho, yo participé de una al mediodía a la iglesia que voy. Él tronó con relación a la inteligencia que debe tener el votante a propósito de los procesos de febrero y mayo y nos invitó a que no votemos por corruptos. Escuchemos. Bueno, parece. Si nosotros votamos por gente que ha sido tachado, que ha sido delincuente o que ha sido corrupto, ahí no estamos ejerciendo nosotros el voto como se debe. Somos devotos de la Virgen de la Altagracia. Cada año vamos a la misa a hacerle reverencia a la Madre Virgen de la Altagracia, que es la que todos creemos. Sí, vemos, hubo actividades obviamente en las diferentes iglesias. El arzobispo metropolitano, la arquidiócesis de Santo Domingo, estuvo en la iglesia de la Altagracia, ahí en la calle Hostos, en la zona colonial. Y en Santiago, también el arzobispo de esa arquidiócesis habló de temas políticos, aprovechó la ocasión para comentar que esta nueva recién promulgada ley del DNI genera un jaque mate a la libertad de expresión. Vamos a escucharlo. Para que ésta no genere un estrés colectivo en nuestra población, porque las leyes no son para generar estrés, para que ésta no genere un retroceso en el avance de nuestra democracia. Allí el arzobispo de Santiago se refirió a esta ley justamente 2 días después de que el propio presidente de la República ya había anunciado que ante tantas críticas a esta ley, le solicitaría a varios de sus funcionarios que abran un diálogo con los grupos que se oponen, como la Sociedad Dominicana de Diarios, así como el Colegio Dominicano de Periodistas y diversas instituciones de la sociedad civil, porque está generando, como él lo dijo, mucho estrés. No es el momento para estar en esos debates, sobre todo porque vienen unas elecciones. Y además, de acuerdo con diferentes grupos, esta ley está vulnerando derechos constitucionales. Sí, ayer la vicepresidenta de la República confirmó que el presidente ha llamado al diálogo, una mesa que ya sería a partir del día de hoy con los distintos sectores para discutir lo que ellos intentaron pasar por debajo de la mesa. Yo estoy leyendo la ley
La verdad es que uno se sorprende, parece que es reiterativo el tema de este gobierno con relación a la libertad de expresión, con relación al abuso de poder cuando se investiga a alguien, porque volaríamos el tamiz de un juez, sino que entraríamos directamente a personas que a su criterio aplicarían una ley que se presta al abuso de poder. Por supuesto que eso es un tema de discusión y no podemos permitirlo, como tampoco permitimos el tema de la ley Mordaza, que también parece que es reiterativo este gobierno con relación a ese tipo de instrumentos para silenciar. Obviamente, no entiendo por qué empezamos siempre por lo último. Ya se promulgó la ley. Está promulgada la ley. Incluso legisladores de la oposición votaron a favor de esa ley. Muchos de los que ustedes oyen ahora como gallareta, de que hablando en contra de esta, cuando la aprobaron en diciembre, cuando el pueblo estaba en fiesta, ellos aprobaron junto con el oficialismo, muchos de los legisladores del PLD, de la Fuerza del Pueblo, que están ahora hablando disparates en los medios de comunicación. Bueno, no solamente en los medios de comunicación, el fin de semana Abel Martínez, candidato presidencial del PLD, estuvo aquí en el Gran Santo Domingo acompañando al candidato a la alcaldía, Domingo Contreras, y en una actividad proselitista él lanzó severas críticas en contra de este proyecto de ley, porque vulnera, dice él, los derechos constitucionales, pero sus legisladores, los PLDistas en la Cámara de Diputados, en su mayoría votaron a favor de esa ley. El Senado, pues bueno, ya sabemos, tiene mayoría absoluta el partido de gobierno, así que ahí no había mayor problema para el PRM, pero el PLD sí votó a favor de esa ley. Bueno, de los 51 legisladores, diputados del PLD, 28 votaron a favor de esa ley, porque ya es una ley. Y de los 18 de la Fuerza del Pueblo, 12 votaron a favor. Claro, entonces a veces quieren jugar a confundir al pueblo y obviamente hoy está Abinader en el poder y puede beneficiarse de lo implacable que establece esa legislación, pero mañana puede estar otro y obviamente puede abusar de lo que se dice ahí. Empezamos al revés, se aprobó antes de discutirla, antes de enseñarla y transparentarla a la nación. Entonces ahora, como empezamos al revés, ahora es que van a discutirla y a pedir opinión después que está promulgado. El viernes el presidente estuvo en actividades, inauguraciones, como lo dicen ellos, para otros son actividades proselitistas, y ahí se refirió justamente a este proyecto de ley. Fue ahí donde anunció que había solicitado a algunos de sus funcionarios que se reunieran con los grupos que se oponen al proyecto de ley para que les explicaran los beneficios, y tiene razón cuando dice que finalmente el Estado tiene que tener un marco legal para combatir nuevos crímenes, el ciberdelito, pero todo tiene que tener límites, porque no se puede exigirle, por ejemplo, a una persona información confidencial, secretos, cuando no ha sido determinado por un juez. Eso es revelar fuentes. Por ejemplo, el derecho a la información, el derecho de prensa, todos estos derechos que tienen carácter constitucional y que de pronto esta nueva ley podrían estar vulnerando. Hoy, por ejemplo, ya un grupo se apresta a llevar un recurso al Tribunal Constitucional, algo que también es cuestionable, lo que dijo el presidente. Están abiertos, y así lo estableció en un comunicado que envió la presidencia a través de su vocero, a través de un comunicado en Twitter, diciendo que están abiertos a que cualquiera que se oponga lo lleve ante el Tribunal Constitucional. Las leyes no son para estar debatiendo si son o no son. Exacto, recién nacidas. Ya ha pasado, como ocurrió con la ley electoral, la ley de partidos, que apenas tenía 1 o 2 meses de vigencia, de haber sido promulgada, cuando la llevaron al Tribunal Constitucional por una cantidad enorme de fallos que tenían en sus articulados. Pues lo que deben de hacer justamente los legisladores es debatir con conciencia y no tener que estar haciendo enmiendas inmediatamente entre en vigor una Ojalá ley. y estar equivocada, pero a mí me parece sospechoso, altamente sospechoso, el tema de que esta ley se haya llevado al Congreso y luego aprobado y promulgado por el Ejecutivo en plena Navidad. En plena Navidad. En el periodo y que de fiestas, las consultas sean ahora. De verdad me parece sospechoso. Hay que estar vigilantes porque no es la primera vez que el gobierno, ya sea de manera consciente o inconsciente, trata de poner candado a la libertad de expresión y también el tema de poder abusar del poder. Señores, eso, la dirección, el DNI es un puesto político, es un puesto que es por decreto, ahí van políticos. Imagínense que esta ley ya en vigencia empiece a ser aplicada
por políticos que tengan algún tipo de problemas, hasta con la oposición, con la prensa, con hasta problemas personales, ¿cómo serían aplicados todos los artículos de ahí a favor de ellos en detrimento de otros? Probablemente hasta sin razón. Claro. No podemos permitir eso, de verdad que no, y hay que elevar la voz. Yo acabo de llegar y yo en medio de mis vacaciones me quedé anonadada con los planteamientos que llegué a leer en la prensa nacional y aquí en Noticias SN que se establecen ahí. Eso es horrible. Sí, temas de debate, pero ya tarde, porque ya es una Al ley. revés. Ya es una ley. Empezando al revés, es a ver si pasa y uno ni cuenta se da. Claro. Lamentablemente, eso es lo que indica el accionar, que es para ver si uno ni cuenta se da, como estábamos en Romo y Chercha en Navidad. Pero miren, no todo es malo. No todo es malo. República Dominicana va a exponer todas las bondades, bellezas, maravillas que tenemos en este país para convertirnos en un imán que jale turista. Más de 10 millones, como tuvimos cerrando el año 2023, es lo que aspiramos, ya incluso a 15 millones para el año 2030. Eso fue lo que se plantearon a los principales grupos turísticos del país, y ahora arranca esta semana en Madrid la Feria Fitur, en donde República Dominicana lleva nuevos atractivos. Uno de ellos es Miches, y ya están allá nuestros Otra compañeros. vez Miches, no es la primera claro, vez. no es la primera vez, pero ahora ya Miches ya tiene resorts, ya tiene una autopista que llega hasta allá, ya tiene mejores condiciones, y además yo confieso muy lamentablemente, pese a que Diógenes Pina nos ha presumido toda la vida que la playa más bonita del país, según él, es Playa Esmeralda, yo no la conozco, absurdamente, no conozco Playa Esmeralda, y lamento no haberla conocido hace 20 años cuando era virgen, porque ahora ya están los hoteles. Lamentablemente me hubiera gustado conocerla antes y después de los hoteles. Bueno, nosotros tenemos cobertura especial, claro que por supuesto que sí, porque no solo hay que resaltar esas irregularidades, anomalías y cosas malas, desgracias, tanto del poder como de la sociedad que ocurren cotidianamente en el país, sino que también debemos resaltar lo bueno. Y el turismo yo pienso que es de las cosas buenas que tenemos, si no veamos los resultados que nos han planteado las autoridades, porque nos llevamos de los números que dicen las autoridades. Tenemos 2 enviados especiales a esa Feria Fitur, y previa es el inicio de esta feria, vamos a ver cómo está el ambiente en Madrid con relación a los dominicanos, con nuestros compañeros Esteban Delgado y Nairobi Viloria, quienes están allá en vivo para llevarle todas las incidencias a ustedes. Compañeros, buenos días para nosotros, buenas tardes para ustedes. Muy buenos días, Rosa, Ezequiel. Y miren ustedes, me acompañan porque me lo robé del set del Despertador. También aquí Esteban Delgado. Buenos días, Esteban. Saludos, Nairobi, a los amables televidentes del Despertador. Ahora desde Madrid, España, pues vamos a cubrir las incidencias de Fitur, la Feria Internacional de Turismo, en la versión del 2024. Así es, ya la número 44. Importante la participación de República Dominicana en esta feria. Recuerden que casi todos los países están participando y aquí lo que se busca es generar inversión extranjera y llevar la República Dominicana, especialmente en el sector turismo, con todo lo que abarca. Desde hoy, en el marco de esta feria, comenzaron los encuentros y reuniones de diferentes entidades, tanto financieras como también reuniones privadas, todo con el objetivo de fortalecer los acuerdos existentes y también reanudar otros, como decía ya el ministro David Collado en declaraciones previas durante la semana en República Dominicana, que buscan generar divisas para poder potenciar el sector, que ustedes saben la situación que se encuentra actualmente. Sí, así es, y precisamente entre las actividades estuvo en la mañana más temprano pues una rueda de prensa de los ejecutivos del Banco Popular Dominicano. Christopher Paniagua, presidente de este banco, encabezó esta rueda de prensa, que es interesante porque el Banco Popular, de la cartera de créditos total para el sector turístico en la República Dominicana, el Banco Popular lidera con un 38%. En segundo lugar está el Banco de Reservas, en tercer lugar el Banco BHD y otras entidades financieras. De hecho, el Banco Popular, como grupo empresarial, ha anunciado que la cartera de créditos, incluyendo su filial internacional, el Popular Bank, pues sumó 1.350 millones de dólares a la cartera de crédito acumulada por esa entidad financiera hacia el sector turismo, con una ventaja interesante, Nairobi, amables televidentes, y es que la cartera de créditos al turismo es de las más sanas y la tasa de morosidad en el caso del Banco Popular es 0.
para los clientes que toman préstamos para invertir en el turismo, lo cual es una muestra de cuán rentable resulta el sector turístico para la República Dominicana. Y por supuesto, en medio de ese desayuno aprovechamos el contexto para escuchar también qué piensa el presidente, el señor Paniagua, sobre los cambios que hemos tenido justamente en la tasa de cambio, específicamente del dólar. Vamos a escuchar lo que dijo durante este encuentro con la prensa aquí en Madrid. Nosotros estamos viendo una situación normal con la tasa de cambio. Estamos viendo mucha fluidez en el sistema cambiario. Te lo digo de verdad. Estamos vendiendo más dólares que nunca. Estamos recibiendo más dólares que nunca. De parte de los turistas, de los inversionistas extranjeros. Y veamos las cosas en contexto del tiempo. De una manera acumulada, del año 21 al cierre del 23, aún tenemos una moneda apreciada contra el dólar de los Estados Unidos. Una depreciación de solo 3.4%, menos que el 5% promedio de los últimos 20 años. Que en República Dominicana hay bancos con capacidad de poderles prestar para ayudarles en sus inversiones. Estamos junto al cliente allá donde hace los negocios. Saben que pueden contar con nosotros. Bueno, y además del Banco Popular Dominicano, también el Banco de Reservas y otras entidades bancarias se encuentran ya en Madrid con sus comisiones sosteniendo este tipo de encuentros, y ya el ministro de Turismo también tendrá un encuentro con tour operadores. Se habla de más de 500, superando casi al doble la cantidad del año pasado en este mismo contexto de la Feria de Fitur. Sí, es porque la República Dominicana ha puesto mucho énfasis en el sector turístico. Debemos recordar que el año pasado solamente llegaron 8.058.000 turistas a la República Dominicana con hospedaje, y a eso se agregan los 2.248.000 visitantes a través de cruceros. Por lo tanto llegamos a esa meta de 10.306.000 visitantes turísticos en la República Dominicana el pasado año, que generan divisas para el sector y para el país por el orden de los 10.000 millones de dólares. La meta de turismo hacia el futuro es aumentar la cantidad de habitaciones hoteleras, y para eso entonces es que los bancos participan con mucho entusiasmo en procura de ser los financiadores de esas inversiones, tanto de inversionistas nacionales como extranjeros, que hacen alianzas a los fines de seguir invirtiendo en el sector turístico. Bueno, ¿y a cuánto ascenderá esa inversión en nuevas habitaciones o en la reconstrucción de la que tenemos? Lo sabremos en el desarrollo de Fitur. Nosotros seguiremos aquí llevándoles las incidencias desde Madrid, España. Volvemos con ustedes al estudio. Rosa, Ezequiel. Muchas gracias a Nairobi y a Esteban, nuestros compañeros que ya están allá, pasando frío, como pudimos ver en la manera como están vestidos. Y eso que ya es tarde allá en Madrid. Y veo un comentario que me llamó la atención aquí en nuestro chat en vivo por YouTube, que de hecho ya se reanudó, por suerte, desde la semana pasada. El señor Maximiliano Contreras, que dice que promuevan a todo el país, no solamente a uno de estos centros turísticos, a Punta Cana. Y yo coincido con él. Claro, es importante las ferias europeas como la de Fitur, porque obviamente la gran parte de los hoteles dominicanos... Allá se anunció Pedernales. Claro, allá se anuncian, pero... Y es a lo largo de los últimos 20 años, y eso yo he sido testigo, lo he podido ver, el turismo interno ha crecido enormemente. Recuerdo a finales de los años 90, pocos dominicanos conocían Bávaro. Ahora es difícil encontrar un dominicano que no conozca Bávaro. Sí, pocos dominicanos conocían las zonas turísticas de Sosúa, Cabarete, porque estaban muy destinadas a extranjeros. Hoy son lugares en donde están cada fin de semana llenos de dominicanos, y eso es muy importante. Miren, señores, tenemos que irnos a una pausa. Tenemos que aprovechar la entrevista central del día de hoy. Antes, felicitar, enviarle su camión de bendiciones. Bueno, camiones de bendiciones para todos ustedes, porque estamos en especial en el día de hoy. Pero su jazmín de oro, su corona del Rey del Chad, Aguaraguá 87, que fue el primero en comentar y conectarse a través de nuestro canal de YouTube. Vamos a una pausa, será breve, ya volvemos. Joven madre y su bebé mueren intoxicadas en una torre de la capital.